Николаи? Сара исыхьӡуп Вика Делба. Вика Делба, аҩбатәи акласс ахь сиасуеит ҳәа сабҳәеит. Актәи акласс шԥабырги? Сырҵаҩы илыхьӡуп Асҭанда Заур-иԥҳа. Ҳәарада, ажәеинраалақәа рацәаӡаны иблырҵеит. Ус аума? Амра гылеит ихааӡа, ацәа далнахит шьыжьӡа, амра захьӡу аҭыԥҳа изырлашо аҩнаҭа. Акласс аҿы аҩызцәа рацәаны ибымоума? Ааи. Ирыхьӡқәои? Софа. Софа. Марат. Лассы-лассы шәыхәмаруама, дареи бареи? Ҳахәмаруеит. Еиҳараӡак бзиа иббо урокқәа иарбану? Анбан, аматематика, абаҩрҵәыра зегьы. Аматематика бзианы ибдыруама? Ааи. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, быжьба, ааба, 10, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 20. 12 иацаҳҵар хԥа, шаҟа ҟалои? 15. Аферым бара! Уажәы быжьба иацаҳҵар хәба, шаҟа ҟалои? 12. Фба иагҳархар ԥшьба? Иҟалоит ҩба. Ахәыҷы бара, аферым! Ари сзаабгеи, ба иаартны ҳахәаԥшуеит, исзаабгаз. Абни аӡӷаб хәыҷ дбызҭыхру? Бааи, ҳалагап нас. Шалҵуа ҳбап. Аҩны ибымада аишьцәеи аиҳәшьцәеи, аӡәыр дбымоума? Ҩыџьа аишьцәа. Аишьцәа бымоума ҩыџьа, ибеиҵбума? Ааи. Беиҳабума? Ирыхьӡқәои? Алекс, Инал. Бара амчыбжь амшқәа бдыруама? Исзеиқәыбыԥхьаӡар ауеи? Ашәахьа, аҩаша, ахаша, аԥшьаша, ахәаша, асабша, амҽыша. Аҟәыбҷа Вика, ашәахьа инаркны ахәашанӡа аҵара бҵоит бара, ус ами? Асабша амҽыша ибызҿуи? Џьара шәцома? Иҟашәҵои? Ақыҭарахь шәцома? Мап. Уажәы аԥхынра ааиуеит, амшын аҭалара балагома? Ааи. Бзиа ббома амшын аҭалара? Ашықәс аамҭақәа бдыруама? Ааи. Ашықәс иамоуп ԥшьаамҭак. Аӡын, ааԥын, аԥхын, ҭагалан. Ашьыжь бангыло иҟабҵои? Сҿы сыӡәӡәоит, схаԥыцқәа сыӡәӡәоит, мама слыцхраауеит. Блыцхраауама, иҟабҵои? Ааи, сыԥсоит аҩны. Даҽа жәеинраалак бысзаԥхьома? Ааи. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьахьаҳәа, аԥсшәа бзиа избоит сара, иамаӡам гәахьаҳәа-ԥаҳәа, иқәыҩлааит Аԥсынра. Аферым бара, аха амхаақәа бзиа иббоит, ус ауми? Ус анакәха, сара бара бзыҳәан аҳамҭа сымоуп. Баала, ибысҭоит. Вика, сара иҭабуп ҳәа басҳәарц сҭахуп адырраҭарахь иахьа бахьааиз, бара бҟәыбҷуп, убри азыҳәан аҳамҭа бысҭар сҭахуп. Абри аҳамҭа бара ибтәуп. Абар. Иҭабуп баргьы, абзиараз. Абзиараз. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба! Баргьы аԥхьаӡашьа бдыруеит, усоума? Аԥхьаӡашьа бдыруама? Ҳаԥхьаӡома? Ибыхьӡуи, ибыжәлои? Ибыхьӡуи? Аргәын быжәлоуп, аҟәыбҷа бара шаҟа бхыҵуа, исырбеи, шаҟа бхыҵуа, ара шаҟа ыҟои? Аферым, бааи ҳаԥхьаӡоит. Аԥхьаӡашьа бдыруама? Бааи ҳаԥхьаӡоит. Акы. Хԥа, ԥшьба, хәба, фба, жәба, аба, жәба, раба. Аҟәыбҷа, ара бас, бас ара. Аферым. Ахәыҷбаҳча бызҭоу иахьӡуи? Аҳҭнықалақь иахьӡуи ҳахьынхо? Ишԥа, исаҳаӡом. Аҟәа. Аферым, бара ажәеинраалақәа бдыруеит, усоума? Иарбан жәеинраалоу еиҳа бзиа иббо? Сан даԥсуп, саб даԥсуп, са саԥсуп схаҭагьы, сани саби исдырцаз, сызцәацашьа, сбызшәагьы. Аҟәыбҷа, бара бахьынхо аҳабла иахьӡуи? Сандырԥшь. Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада ихьӡу бдыруама? Ихьӡу? Станислав Липо-Липа Арӡынба. Аферым! Аԥсны аӡиасқәа зегьы иреиҳау иахьӡуи, Сариа? Кәыдры. Чири-чири, чак-чак, чири-чири, чак-чак, ахышә-ԥшьқәа рыкәаца, ахышә-ԥшьқәа рыкәаца, мшышқәа рыкәаца, ахьшьцәа рыкәаца. Аҟәыбҷа, бара, сара усзаԥхьаӡом, Сариа. Абыхьӡ иазку ажәеинраала бдыруама? Сариа сыхьӡуп ҳәа ибадыруаз, са саԥсуоуп уигьы идыруаз. Шьҭа сыхьӡам, сышәыԥшуа, Аҟәыбҷа, бара, сара издыруеит ашәаҳәара бзиа ишыббо, усоума? Амра аԥыҭԥхала иҳахәмаршьоит ишашаӡа, иузқәуп азыҳәа ан, ҳара иаҳҳәо ашәаха, нас аԥсымоуп саада, сымоу ан, адунеи зегьы реиӷьу ан. Амҩан аҿацарақәа иҿаҳәеит иҵагьежьуа, иазкуп азыҳәа ан, ҳара иаҳҳәо ашәаха, нас дахьсымоу са, дахьсымоу ан, адунеи зегьы реиӷьу ан. Абрыскьыл изку алакә. Аҩыџьа зны дынхон Абрыскьыл закәыз фырхаҵа. Иршәаӡон афырхацәарақәа рыҽҳәан. Уажәы ижәдыдырҵәар сҭахуп Абрыскьыл фырхацәарақәа руа. Абрыскьыл даныхәыҷыз анаганы имшәԥышәон адунеиқәа драс, еимадраз, дҭарыз зоу иара изахьа, аха уи драҭаны Аԥсны дааигәаҵан, ашәуцәа инеидагылеит, ацәгьоуцәа анакәын, Абрыскьыл ибзоу дгыланы, лҿы-лҿагылон, ирамаҷ аиакәынхон. Ргон. Ргон. Бара бҟәыбҷоуп. Аферым, абарҭ аҳамҭақәа бара ибтәуп. Быԥхашьама? Бааи аҳамҭақәа. Бысҭ. Абригь бара ибтәуп. Абригь бара ибтәуп, Сариа. Иҭои уа? Мама илырба. Абзиараз!